Let's get started. OK, pour ce battle-là, à ma gauche, on a slot 1. Yeah. À ma droite, loud mouth. Yeah. À ma droite, c'est une face. Face. Slot. La mouth, une minute, sans lien, quand tu veux. J'ai écouté un slot one track. C'est un choc total. Ce qui sort de tes cordes vocales, c'est pas normal. T'as un problème hormonal. Mais comme quelque chose avec ta langue, tu peux pas flow correctement dès qu'il y a un mot avec un S dedans. So vas-y, parle de moi. Anyway, je suis là pour la pub. As a matter of fact, le battle rap, c'est juste mon cheval de Troie. Maintenant, parlons de toi. Rescapé du Nicaragua, si t'es hors la loi, c'est parce que t'es recherché par la douane. Ça prend pas bonne chance. Come on, t'es comme Pop Tai. Tu connais pas Young Loud? Pareil qu'il compte comme Kong Lao. Et puis quand Slot One sun out, c'est-tu moi où ça fait comme pas de sens? Ce gars-là est trop pas gangster, il fait des clins d'œil sur les forums d'homme fort. Il se fait prescrire par ordonnance des pilules d'hormones molles. Il fait des pas de danse en bas collant en écoutant Love Lockdown. T'as pas de pistolet dans le pantalon? Les latinos à Jantelon criaient Chico Matalo. Je l'ai avec les gars les plus machiavéliques en ville. Moi je trouve ta clique est tranquille depuis que j'étais cliniquement kill. Tu vas être une victime toute ta vie. Aussi bien essayer de t'y faire. Trouve une job qui match tes skills, genre passage et civière. Parce que dans tout le monde qui check le match, personne se demande lequel qui perd. Tout le monde sait que quand je commençais le rap, tu commençais l'école primaire. T'es un morveux, un minable, un crisse de flow, c'est flagrant. Pour faire des shows après 11 heures, il faut un mot de ses parents. Quand t'as le succès, moi contre Simon Clich, sa mère m'a appelé en pleurant, comme c'est plus mon fils. Elle dit que depuis que t'es un enfant, t'es celui de qui on se crisse. Imagine le jour qu'elle apprend que tous tes amis sont fils. T'as traité d'erreur de la nature, shit, c'est quasiment du prof. T'es rien qu'un autre Julie Couillard, connu seulement parce que tu socques. J'avoue que j'étais down avec le concept quand Philly m'a appelé. Il m'a jamais dit que je devrais battre Speedy Gonzalez qui a pris trop de chili con carne. L'autre jour, j'écoutais les Simpsons. Kidding, comme d'hab, tu sais. Oh shit, c'est toi. Je t'avais pas reconnu comme Padre sans ton costume dans ma paye. Tu vas jamais risque d'or. Je l'ai dit dans ma crystal ball. Tu vas devenir conquistador ou mariachi sur les pistes de danse. Dites à vos petites copines, acceptez pas ces gin tonic ou ces tequilonimes. C'est un hypocrite, y'a la grippe porcine. Il a ramené les frontières, les mains nues, à dos d'âne. Il y avait une pancarte sur son chemin, bienvenue dans l'autre town. Ça doit être pareil un grand choc, voir les craquelles aux dents croches. Pointer la tête pis se gunshot dans les toilettes des punch-ups. Comparé à son background, hoche la gosse des vacances. Il faisait la fiesta avec ses maracas dans son nouveau crack house. C'est juste une autre victime du Battle Vet. Après que j'en aurai fini avec le Nacho Man, ils vont le vendre en mini bobblehead dans les vitrines du Taco Bell. So yeah, perso j'ai un style impeccable, so je me permets de commenter le tien. Parce que franchement, avant que tu rappes, je trouvais que t'avais commencé bien. Mais tout le monde qui t'écoute s'en tape, parce qu'ils savent commenter rien. Ce que tu drops, c'est pas des verses, c'est des moments plates entre les miens. Gros, j'arrive, puis je suis top shape, puis salive pour du butt rape. La place des gens comme toi, c'est dans valise, avec du duct tape. Je t'avise que je suis just great. Toi, le gros, t'es juste poche. Qui sort de tes pores, c'est pas de la sueur, c'est du jus de plot. So, tes talents sont absents, pareil comme les textes en mémoire. So, s'il te plaît, tiens-moi tranquille, parle pas de mes faux déboires. Premièrement, je suis pas nicaraguain, je suis chilien puis je suis beau. So, s'il te plaît, tiens-toi calme, t'es trop jeune pour autant de culot. Gros, t'es grand, mais t'as 5 ans, asti que t'es laid, gros comme une gosse. Gros, comment, t'es pas violent, tout ce que tu dis sonne comme une crosse. Oh.
Je voudrais te féliciter pour avoir décroché ton premier grand rôle. D'ailleurs, vous pouvez le download. Allez googler Interracial Hardcore Anal Gay and Proud Porn mettant en vedette Randy the Trailer Park Boys. C'est le jeu qui est pas gay, c'est encore drôle. Il drive une coccinelle. En fait, il est pas capable de la conduire, mais il fait pas exprès. Il pense que le bras de vitesse, c'est un gun, Michel. Si t'es pas gay, c'est border. Peut-être que t'es aux deux. Sinon, comment t'expliques le rainbow shirt sur ta corde à linge? C'est-tu borderline colorblind? Non. Tu veux te faire les accrocs? D'accord. Accord. Prétends que t'es un lascar, je promets de rien dire, je vais back off. Parce qu'après tout, je comprends que tu veux pas sortir du placard. T'as bien dans un fucking crack house. Ta mère, c'est une groupie. En fait, c'est la pire des pires. Il y a plus de rappers qui sont passés dessus qu'à beat de première. J'ai aux quatre mémoires de la biche qui me gague les buzz, plié en quatre et pleurant pitié dans un Aston Martin. Tu viens de signer ton arrêt de mort, puis c'est filmé sur caméra. Oh, hi. J'aurais pu le forcer pour te battre. Shit, c'est vrai, je m'en fous. Par contre, je me forçais avec ta blonde quand j'y chiais dans le cou. Pour quand ton date, pis tu mets dans le trou. Ta photo d'album devrait être ta photo avec fail en dessous. Sauf quand je t'ai pogné, gros, j'étais comme si que la loque me colle au cul. Ce gars-là, il est pas pourri parce que pourri, c'est une coche au-dessus. Donne-toi une chance. Viens donc dire à quoi tu penses. Gros, tu vaux même pas de la marde. Je te chie dessus, tu me dois du chance. C'est moi, rape, ce kid-là. En Belgique, je serais marre du trou. Pis si je dis que l'art de drop de quoi de bon, je parle d'album classique du woo. Mais pas le parle aux vieux de la vieille. Les tiennent aux internautes mineurs. Ce que t'appelles des personals, j'appellerais rien que des fausses rumeurs. V'là ton propre cul sur un plateau. Comme quel moron! Ta carrière se résume à 5 shows, pis un tape pas bon! Mais je l'ai fait shake à mes chums, pis seul common c'était assez ben poche. Ce gars-là a besoin de texte, comme Dirt Diggler a besoin de broche. Oh! Oh! Dirty Taz, moi je vote pour un overtime. Je trouve que ça a été quelque chose de très serré, les deux ont amené des bons points chacun de leur côté. Je pense qu'on devrait aller pour un autre round juste pour confirmer la chose. D-Shade, 2 rounds to 1 round for Loudmouth. Loud, round 1, round 2, round 3, slot a kill, kill, kill. Il y a beaucoup de monde qui voterait pour overtime juste pour ça, mais il faut être juste 2 rounds to 1, loud, kill. Bon, moi c'est Cerveau, premier round, je te donne à nul. Je veux dire, je peux pas le donner un à l'autre parce que je vois qu'il y a une bonne réplique de Slapman. Loudman est bien entré. First round. Okay. Deuxième round, je le donne carrément à Loudman. Mm-hmm. Moi, pour moi, je trouve qu'il l'a bien maîtrisé et puis il a eu le dessus sur Slapman. Mais le dernier round, c'est le round de Slapman. Fait que c'est pour ça, pour moi, je colle un overtime. Okay. Si on met en général, c'est Loudman, ses punchlines venaient plus fréquemment. Sa technique était comme plus à l'aise pendant tout le long, je veux dire, l'autre était plus lent, c'est comme un rap, là c'est que t'as pas de beat, là, donc t'as pas un temps qu'il faut respecter, you know, donc tu spit ton shit comme si tu parlais en fait, donc c'est largement straight up. C'était le battle le plus tight de la soirée pour les juges, je pense. On a eu 2 votes pour Overtime, 3 votes pour Loudmouth.